Sogno d'amore Poesia di un amore perso, infranto, sognato, ma sempre vivo dentro al cuore e se chiudo gli occhi penso al giorno che t'ho incontrato e se esiste maleficio, beh, devo dire che da quel giorno non ho mai più provato il paradiso e ti rivedo nel cielo stellato è solo un sogno, un sogno d'amore